Nyob zoo, kuv yog Danny, kuv saib xyuas kev pab cuam hauv Regional Center ntawm Sunny Town, California. Hnub no kuv xav tham txog txoj cai thib tsib ntawm HCBS kev khoo hais txog xaiv cov kev pab cuam thiab kev txhawb nqa. Cov neeg koj pab txhawb nqa muaj cai xaiv lawv qhov chaw thiab cov neeg ua hauj lwm. Txawm yuav yog nyob ntawm tsev los yog tom tsev kaj siab, lawv xaiv tau cov neeg thiab hloov tau cov neeg kom haum siab. Lucas thiab Marsha tau kawm qhov no los ntawm ib tais zaub xav lav ib khob mij, thiab tej zaum yog Kevin Costner zaj haib tshaj. Ua li, nej xa Maya mus hauj lwm lawm thiab mus yuav zaub mov. Steven thiab Dexter nyob tsev hnub no. Zoo heev, kuv yuav ua su rau wb noj thiab wb mam li mus noj nraum zoov. Hnub no zoo nkauj heev. Ua li, kuv mam pab Steven. Koj puas txawj txais pob? Aw, kuv tsis xav khav, tab sis kuv xav saib txhua zaj nam baseball lawm. Zoo heev. Hi Dexter, kuv ua su koj noj. Ua tsaug Marsha, kuv paub tias koj yog ib tug yeoman uas zoo tshaj plaws. Letterman tus yeoman lub npe yog Marsha thiab. Kuv vam tias koj xaiv kuv tsis yog vim lub npe hu Marsha xwb. Tsis yog, tsis yog li ntawd kiag, tab sis koj zoo nkaus li Jane Eaton heev li. Nws yog tus xab dees ua yeoman Marsha. Qhov no yog dab tsi? Yog su. Kuv twb muaj khob mij nqaij qaib no ua su lawm. Thaum koj yuav tsum tsis txhob noj mij qaib txhua txhua hnub. Kuv tsis tau noj cov ntawd txhua hnub, kuv muaj cov mij cw thiab. Tab sis kuv xav tias hnub no wb mus sim yam tshiab thiab mus noj su sab nraud. Sab nraum zoov. Koj ob lub qhov muag dag koj tau, siv zog qi muag thiab siv hwj chim. Kaw kuv ob lub qhov muag, koj puas paub tseeb tias koj paub ntaus pob? Paub mas, kuv tau pom pab fej ob dee tsheej phav zaus lawm. Yog tias koj tsim ces nws yuav tuaj xwb. Tsim dab tsi? Leej twg yuav tuaj? Koj ua rau kuv poob siab thaub. Qhov ntawd yog zaj zam thiab los? Tos me ntsis, qhia kuv tias koj tau saib zaj nam The Sandlot lawm. Kuv tsis yog nyob hauv lub tsev tso nam. Yog li koj yuav tsis paub yam zoo siab ntawd. Los cia wb so noj txom ncauj. Rau tias dais, txog sij hawm noj mov lawm. Es puas yog? Yog lawm yom. Kuv tsis tuaj yeem noj cov ntawd, kuv tseem caiv kho cev. Yog li ntawd wb mus nrhiav khoom rau koj noj hauv tsev. Hej Marsha, peb muaj dab tsi nyob no uas yog kev noj qab hau huv? Qhov tseeb mas Nova tab tom los ntawm lub khwm vim tias kuv nyuam qhuav muab zaub siv tas lawm. Zaub, yib, thiab peb lub khob thiab muab dej rau hauv lub microwave thiab nws kuj tau zoo noj lawm. Ib ob peb. Ntawm no thaub, yuav pab kom koj txhob tshaib plab txog thaum Nova los. Kuv tsis paub tias Steven nyiam noj mij pob. Ua yog lawm, tiam sis koj ho xav tias Dexter nyiam noj zaub ntsuab. Kuv tsuas xav pab Dexter saj yam tshiab xwb. Zoo li wb yuam kev lawm, xav tias nkawd yuav nyiam. He thaub, puas xav sib pauv cov pluas mos su? Li ntawd los tau. Koj muaj hmoov tshaj uas muaj Marsha nws cov xab lav qab tshaj. Koj los muaj hmoo ib yam. Lucas muaj txuj ci tshaj lij heev hais txog kev rhaub mij noj. Yog lawm, tab sis nws twb tsis paub txais pob. Qhov zoo nws tsis yuam koj tawm sab nraud. Phooj ywg, wb sawv ntsug nyob ntawm no. Wb yuav tsum tau sib hloov. Cov su los? Wb twb ua tas lawm. Tsis yog, wb yuav tsum hloov neeg ua hauj lwm. Nova. Au, nyob zoo os lawm. Sam kev rau Letterman. Thiab koj paub yam uas nplawg npla yuav hais txog qhov no? Nplawg npla. Rau siab saib ntsoov lub pob. Home run! Puas yog koj hais tiag tias koj yeej tsis tau ntaus softball ua si los dua li? Yog lawm, thiab kuv ntseeg tias kuv nyiam xyaum nrog koj. Koj yog ib tug uas ib txwm ua tau phooj ywg. Ua tsaug Steven, puas xav tau khoom txom ncauj? Koj twv seb. Lucas thiab Marsha tau sib hloov tswv cuab kom phim rau Dexter thiab Steven. Txhua txhua tus neeg muaj cai xaiv lawv qhov chaw thiab cov neeg ua hauj lwm. Nco ntsoov hais tias yus siv sij hawm me ntsis los mloog xwb, yus muaj peev xwm pab tau loj heev. Ua ib tug neeg txhawb nqa lwm tus, yus yuav tsum yog tus neeg nyob nruab nrab, qhib siab mloog cov neeg uas koj yuav pab ntawd mam li nrhiav kev pab.